Yeah, man, a mi a seh big up all mi viewers and subscribers. Yuh done know seh a Tax and we deh represent fi Good a Yard, Bad a Road, part 2. Yuh know it a go epic, yuh know. So just go and watch. Tell a friend fi tell a friend. Come on. Mommy, mi nuh want school belt, yuh know. I'm ready for the uniform, yuh know. But everyone taking mi still have to go to school 'cause she nah go mek mi stay home. Dem come beat mi last night, dem beat mi. And look how mi big, look how mi big and tall, and she short and she waan come bully mi. Not because a mi mother, dat simple mi she fi a deal wid mi so. Tired a it now. Tired a all a it. No matter how mi try, some man just always waan batter bruise mi. Yo, Brown Chops! Yo, pass mi so, dawg. Wah gwaan? Not really know seh yuh wear shirt of a style, man, youth. Bad dawg, yuh nuh know style come already, man. Nah, like, yuh style bad still, but yuh know. Dawg, yuh nuh know it go already, man. Yuh know seh come like a right time, bad, mi a walk pon di road. Yo, a yuh mi deh come link, yuh know. Yeah. How yuh mean, man, youth? So wah gwaan? Mi deh a gwaan normal, man, youth. Yuh nuh buy number last night? Bwoy, fi tell yuh, yuh know, Casha, I don't buy no number. From wah day mi tell yuh seh game. Oh, yuh a joker. Listen now, from wah day mi tell yuh seh game nah gwaan good, man. Yuh, all a money mi a spend out. Yeah, man, a play whole a number dem, mi tell yuh bout. Wah yuh seh? Right now, him man go play 17 today. Yuh see mi? Yuh nuh have no money pon yuh. Casha, I want 400 mi have, yuh know. Bad man, listen mi. Yeah, yuh see dat four bills a go mek we win nuff money today. A 17. Right, yo. Yeah, yuh go buy 17 fi $300 and we mek it fi 100. To a man a be bad, mi fraid a game right now. Mi not want spend some four bills, yuh know, brother. No man, believe. Yo, come on, bad man. We a grow inna Cash Pot shop. Dat mi a tell yuh, yuh go win a money, dawg. My one 400, one 400 mi have. Yo, yo. Dat one deh near. Come on. A go down a Cash Pot shop. Yo, come in, bad man. Stop play up, di time a go, yuh know how much a come. Actually, yuh mi a follow yuh, yuh know. Brother, yuh nuh know seh, look deh. Di time a go. God, I need di anointment this morning. Right here, I gwine kneel down and I gwine pray fi mi daughter, 'cause she haffi come to something good. Father Lord, this is not the type of child mi give birth to. Father God, I want yuh tek Brittany into your hands. Jesus, if there's any bad company out there weh Brittany tek up, Father, I want yuh to remove that friend, remove that company in the mighty name of Jesus. Father, spin Brittany around, turn her around, Father Lord. Put her, let her to be the nice, sweet, likkle, bright, likkle daughter weh mi used to have, Father Jesus. The daughter weh mi used to talk to, and she never used to back answer mi. Now, Lord, she come in and she stink a weed. Stink a weed in the mighty name of Jesus. Brittany never see mi put a cigar a mi mouth, Father Lord. I don't know where she get that style from. But Jesus, I want yuh fi cleanse her, yuh know. Cleanse her, Father Jesus. After him beat mi last night, I'm out there pray to God, God shall strike him. God forgive me, even though I'm a mother. Whichever back door she a lurk from, Father God, I want yuh to close that back door pon her. Close all a di wrong door dem weh Brittany been going to, Father Lord. Turn Brittany right around in the mighty name of Jesus, Father. I want back the type of, I want, Brittany, come here to me. Come here, just a pause, Father. Forgive me. Kneel down right here, so I want to pray with you. I want to pray with you. Father Jesus, as I bring Brittany come before you this morning, cover her, cover her under your blood, mighty name of Jesus. Cover mi child. Shake her out of the dirty ways weh she have, so that she have manners. When people talk to her a road, she can hear, Father. It takes the whole community fi raise a child. Father, and I put her into your hands this morning. I sorry fi beat her last night, you know, Jesus. I am so sorry, I so sorry. And Father, she a go go a school this morning, and I want you fi open her mind, make she learn, make she have manners and come back home to her mommy. Make she know seh mi love her every day and every time. Hallelujah, amen. Get up, mi daughter. You know seh your mother love you. But mi nuh love mi, 'cause yuh beat mi yesterday, yuh beat mi fi no reason. Brittany, mi uncle scold yuh fi di right, Brittany. Yuh come here and yuh know yuh stink a weed and never mi deh smoke, Brittany, it was you. And if yuh willing fi talk di truth, Brittany, yuh know seh Jesus deh see every likkle ting weh yuh do, Brittany. Mi not even can find mi school belt, a di same seh yuh mek mi go a school. Brittany, if yuh behave yuhself, mi buy yuh a new belt. Yuh did have everything intact. Since yuh start move wrong, Brittany, everything out a place. Come man, fix up yuhself and get ready fi go school because di time already getting late, Brittany. Alright, and yuh see dis prayer weh mi just pray? Hope yuh change. A scold yuh fi di right ting, mi daughter, so give mi a hug and run along to school. Tek time, nah have manners, mi notice, but di Lord, mi walk wid yuh. Walk wid her, Jesus, in di mighty name of Jesus. Walk good, mi child, walk good, and I hope yuh change. Amen. Yuh mek mi pray till mi sweat. I tell yuh, Father, yuh bless dis gun. A gwine go inna di kitchen and a gwine prepare something fi eat. Yuh see, Father Lord, a gwine prepare something fi eat, 'cause mi nah mek she mad mi. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. It shall be well. It shall be well, mi daughter, it shall be well. Undress mi like a granny. Mi cyaan tek it no more, mi cyaan tek it. Mi tell Mommy seh mi waan belt fi hold up mi uniform. Now mi uniform a drop off a mi and she nuh business. Not even school shoe she nuh waan buy mi, school shoes mash up. It mash up and sit deh, slippers mi haffi a wear. Like a thief she waan mi fi go thief. And she a mi mother. And she beat mi last time fi foolishness. Yo, yo, mi daughter, wah happen? Nuh call yuh mi daughter wah happen, nuh, 'cause yuh nuh mind mi. Come here, man. Wah yuh a deal wid? Don't call mi. Wah yuh a cry fah? Yuh nuh see how mi look? Mi waan new uniform, mi waan belt, mi waan shoes. Weh yuh deh? Yuh nuh buy mi nothing. Yuh nuh tek care a mi, and Mommy alone a do everything. Weh yuh mother deh? Nuh come ask mi fi her. Who yuh a talk to so? Yo, who yuh a talk to so? You. Yo, my girl, know who yuh a talk to, man, yuh know. A nuh dat, yuh waan do something bout it? So weh yuh mother deh? Not because yuh mi father, simple mean seh yuh cyaan do nothing bout it, because yuh never did deh fi mi none at all. Yuh never mind mi, yuh never do nothing. See if I name, yo. And Mommy alone did deh fi mi time mi hungry, and she alone did deh. So she alone supposed to can talk to mi certain way and put her hand pon mi. Shut up, man. Shut up wah? Yuh think mi fraid a yuh? Mi nuh fraid a yuh. Box yuh down, yuh know. Box down who? Try mi. Try mi. See if I name one thing. Try mi. Not because yuh a mi father. It mek sense a love mi, yuh hear? Yuh know wah? It mek sense a love mi and gwaan, yuh hear? Mommy alone did deh fi mi and a feed mi and everything. Yo, my girl, a yuh father yuh a talk to so? Mi nuh business wah yuh waan seh. If yuh ever lick mi teeth, mi mash up yuh mouth. Know yuh a talk to yuh father, yuh know, girl. I want you. Mi nuh fraid a yuh. Stop puff up pon mi. Mi nuh business. Love mi alone. Weh yuh mother deh? Yuh nah answer mi. She up a yard, a wah? She nuh waan see yuh fi dat yuh a go up deh, but she nuh waan see yuh 'cause yuh nah mind mi, yuh nah tek care mi, yuh nah do nothing fi mi. Yuh see yuh, mi see weh yuh cut out fi already. Look how mi look a go a school, yuh cyaan buy no, yuh cyaan buy uniform, yuh cyaan buy shoes, yuh cyaan buy socks, yuh cyaan buy bag, yuh cyaan buy nothing. A dat she tell yuh? A dat she tell mi, a dat mi see. Yeah, yuh know wah? From mi likkle a grow, yuh nuh did deh fi mi, and mi father, yuh nuh did deh fi mi. Butt out yuh, yuh know, so mi lef a so, yuh know. I don't waan butt out yuh, yuh know, likkle girl. That's why mi hate yuh. So go on a school, man. Mi hate yuh. Sorry to yuh. Cashback lady, buy 17 fi 300, a $100 mega. Just, watch out now, just give mi money, cyaan give mi. Bredda, mi seh mi tired a dem place yah, yuh know. Mi seh try lick mi hard, yuh know, bredda. Bredda, every day loss mi, yuh know, man. Stop worry yuh head, man. Yuh go win piece a money. I want you. Bredda, hope mi win. I hope mi win. Yuh seh mi a go win? Alright, pray fi mi, yuh hear? 24 again, yeah? Stop worry bout dat, man. A piece a money. Mister Chin money, yuh know. Have to win. Mi a work, yuh know, star. Mi nah go no work dis morning, yuh know. Morning mi a go inna di farm, but round a so look like it alright. Round a di front, see wah a gwaan. Easy, put dem a no guard, man. Mi a work hard from week fi boss man, and look pon mi farm. Put it bush up. Watch deh. Oh God, man, all dis a plantain tree a deh stifle wid yam. Coulda, man. Cyaan just a get up and work fi boss every day, no, youth. Cyaan, no star. 3 day now, mi nuh bun a spliff still, yuh know. I wonder if mi daughter done. Have a spliff yah so still, yuh know. Far mi haffi hide it from mi daughter, 'cause mi nuh want mi daughter see mi deh do none a dem sitten, yuh know. Bwoy, nuh easy, yuh know. Nuh easy fi be a single parent, yuh know. Right now, mi cyaan mek mi daughter see mi deh do dem yah something yah, yuh know. Next thing, him go start follow mi. A dem sitten mi haffi hide dem back good, yuh know, man, 'cause cyaan lef dem yah sitten inna mi daughter eyesight, yuh know. See mi can roll up a spliff quick. House well clean, spick and span now. Daddy cyaan seh mi nah work hard. Mi a hard working pickney, mi a hard working pickney. Everything him seh fi do, mi do. As him seh jump, mi seh, "Daddy, how high?" So him cyaan seh nothing. Daddy look like seh him nah go a work today, yuh know. Anytime yuh see him draw him stool and go siddung deh so, a whole day dat deh. Mi a go pon di road today, yuh know. Mi sure seh mi a go. Mi a go pon di road, and Daddy seh him want mi fi be doctor. Mi nuh waan be no doctor. Mi nuh waan be no doctor. A pole mi waan swing pon. A go-go mi waan be. Mi see dem deh girl dem very, very hot, and a up deh mi deh go. A get rich or die trying, mi seh, yuh know. Get rich or die trying. Mi nuh know wah Daddy a think bout inna fi him head, yuh know. Seven bredda, seven different mind. Him cyaan stay deh. Nuh live out fi him dream. And a waan mi fi live how him waan mi fi live. Daddy a gwaan like seh mi nuh see him a smoke. Mi see him now and then a smoke. A one light one it look like him use. Mi a watch him. Pee pee cluck cluck, mi a watch him. Mi a lef outta dis a place yah. Mi nah tan in yah wid him, him cyaan stay yah. Mi haffi come outta dis house, 'cause mi nah stay in yah like Miss Mavis daughter. Miss Mavis daughter stay inna house so long, long, long she stay inna house. And now di likkle girl look like she get hit wid a ugly stick. Nah tan in yah. 3 day now, mi nuh bun no weed. Right deh, man. Watch Daddy. No, man. Daddy! Daddy! Yes, mi daughter. Daddy! Jesus Christ, mi daughter. Wah yuh seh, mi daughter? Daddy. Wah happen to yuh now? Daddy? No, man, mi nuh tell yuh seh mi nah go a work today, mi out deh inna di farm, mi daughter. Daddy, mi have something fi tell yuh. Wah happen to yuh now? Mi waan go down a hair store downtown, down a Karen, go buy one something fi mi hair. Alright. Yuh hear? Yeah, man. Gwaan and come, man. Daddy, seh yuh nuh have no money, can mek up pon mi money weh mi have. Mi save some, Daddy, but it nuh enough. Shoulda tell mi from yesterday, yuh know, 'cause it kinda sudden pon mi. When yuh come back, mek mi see wah can gwaan, mi daughter. And yuh know seh anything yuh want, yuh fi ask mi, yuh know. Alright, Daddy. Mi a go check out it then and check di price and then mi come back and tell yuh, yuh hear? Yeah, man. Later. Alright, Daddy. Yeah. Play two box and now come check mi baby mother. Yuh know di ting go. She can gwaan now, 'cause, yo, money man waan right now, yuh know, dog. Alright, baby. I pray. Hey, mi want a shot a rum and boom. And bout $100 pon dem box yah. Yuh know di ting go. Yeah, deal. Acting up, baby. Jah know. bout di vibe, yuh know. So wah a deal? Then I go down deh. Tell Such Man fi move out. Di sister inna ears, yeah. Better talk to mi now, yeah. More hundred dollar come on dem back. Yeah, money man want to know that. What that one, yeah? So, Kesha, wah gwaan fi yuh feel deh? Wah mi a tell yuh seh, yo, a mi tell yuh wah gwaan, big man ting. Yuh see big woman dem, dawg. Yeah. Dem love too much rule, rule and tell man wah fi do more. Cyaan bother wid di big woman dem, dawg. Dat yuh a seh? That's why I seh mi a try hitch up pon a likkle filly and see if mi coulda get in, yuh know. Mi a advice yuh, yuh know. Yuh a mi bredrin for a long time, yuh know, and mi nuh waan see yuh get inna no problem, yuh know, man, a dat wi do, yuh know. Low yuh likkle filly dem alone, mi tell yuh, look, big woman dem, yuh know, bredda, 'cause yuh know, di big woman dem know tings, yuh know. Di likkle one dem just waan run up and down and dem get a piece a money, dem waan spend out, dem nuh like save. Brown man, yuh know seh Cash Pot soon start play. Wah yuh a seh? Yeah. 12:59, hold on, mek mi go up on di app. Cash Pot time now. 2024. You know you live to play it, but can you win it? For mi, bout dat ting, I'm nervous, yuh know, bredda. Watch yuh, Hot Pick a play, yuh know, Cash Pot go play next, yuh know. Just pray, no man, and listen, no man. Yuh just dump on. Oh, mi win. Win 100 by 50 by 50, Lord. Oh, mi a collect 9,000 hot dollar. Mi haffi go sport tonight. KC, here I come. Mi see, mi tell yuh seh mi nuh fi buy, yuh know. Sake a yuh a force mi fi buy Cash Pot, yuh know. Mi tell yuh seh mi never good and go buy di Cash Pot. Mi tell yuh seh mi nuh like Mister Chin, bredda. Yo, mi see Rick, yuh know. Actually, yuh nuh hear, man, youth. Yuh nuh hear. Yo. She waan get a Cash Pot shop, man, youth. Bro, man, easy, man. One month gone, yuh know, bredda. Wah mi a go do now? Wah mi a go do? Yo, easy, calm down. Yuh cyaan give back mi money? Yo, easy, no bad, man. Wah yuh can do fi mi? I go over mi yard and fall. Yuh see it, yuh see it. Go down a bar, go have a drink, man. Easy, no man. Bar. Mi one money inna mi pocket, man. Yuh come give mi 10 for Cash Pot, yuh know, mi lose more money, man. Yuh, mi tell yuh seh mi nuh like go a dem place, yuh know, bredda. Sake a yuh, yuh know, man, youth. Mi nuh like follow friend, yuh know, bredda. Follow friend, have some whole phone, yuh know, mi have, wah mi a go do now? Wah mi a go do? Eh? Mi nah follow no friend next time a go a no Cash Pot shop, 'cause mi and Cash Pot nuh play piece a line. Such nah play mi number, be a lose, mi a lose. Mi tell yuh fi lose now. Bwoy, mi nuh know. Bwoy, mi a tell yuh, fi mi bredrin. Yo, man salty, man. Bwoy, mi a tell yuh, yo. I know. That's why mi nuh gamble, 'cause mi like win, mi nuh like lose. Bwoy, mi nah lie yuh. All when di man have a winning number, man still lose, yuh know. Yo, tap inna eyes, man. Bredda, tap inna eyes, yeah. Mi cyaan bother yuh. Right now, mi corrupt, yuh know, bredda. What happen, boy? So mi can feel di rakes, yuh know, bad man, so nuh put down deh, yuh know. So yuh go, man. Salt, so yuh go, salt. Come on. Now yuh want can go a bar, right? Mi nuh want go a bar, yuh know. Salt, salt, man. So yuh go. Place look so skanky, man. Place look skanky. Nobody fi beg nothing. Nobody fi beg nothing. Let's say if someone want beg money, maybe somebody sorry fi mi as a likkle pickney already. Eh, so place a lame, man. So even open. Sure. Sit down yah so and see wah a gwaan, yuh know. Music nah play. Backside. No, Britney dat. Britney! Oh, follow, follow. No. Forward, forward. Mi nah come. Britney, go school now. Right, yes, sir. look so inna di place? Brittany, wah yuh a do inna school uniform? Yuh still go a school? Holland, yes, a mi last year. Look how yuh set too. Holland, last year inna sixth form, and mother seh mi fi go back, so mi haffi go back. Mi cyaan bother. Yuh nuh haffi go nowhere. Come mi a reason. Holland, look yah, look pon mi slippers. Look yah, look pon mi slippers. Mi nuh, yuh push inna mi face fah? Not even school shoes mi mother nuh waan buy mi. She seh mi nuh have no manners and mi a be, I mean, mi Nuh worry bout dat. Mi know how dem type a parents deh stay. Mi a reason, yeah. Come here. Not even belt. Come reason bout different thing. Don't worry bout dat. Wipe off di tears off yuh face. Siddung. Yuh know wah mi a pree, Brittany? What? Fi be go-go. What? A pole mi seh, Brittany. So dat yuh waan become? How yuh mean? Nothing nuh wrong wid dat. To be honest, wah dat mi did waan become too, yuh know. Wah mek yuh waan be wah mi waan be, Brittany? Because mi have a talent. A multi-billion dollar industry, yuh know, Brittany. Mi know. Multi-billion dollar. That's why mi waan become one. Yuh can dance? Of course. Show mi one style then, no? Yuh first show mi one. Brittany, yuh show mi one style. No, mi waan yuh first go on. Brittany, a head tap mi seh, yuh know. Go on. Brittany, watch mi. Hold this. Yuh nuh see yuh nuh balance. Brittany, a head tap mi seh. Head tap. Head tap. So, Brittany. Head tap. Head tap, Brittany. Head tap. Head tap. Brittany, mi ready. Mi ready. Brittany, a split mi seh too. Holland, mi bad, yuh know, Holland. Split. Holland, mi bad, yuh know. Mi ankle lick up. Holland, look now. Holland, look now. Yuh bad so. How yuh mean, Brittany? Yuh bad so. Holland, look now. Brittany, how yuh, Brittany, a hook. Brittany, bother wid di hookworm style, Brittany. Holland, look now. Brittany, head tap alone kill dem. Mi can go head tap too, look. Brittany, mi nah, Brittany, mi nah broke up out yah so, yuh know. Alright, save di style fi when we go in, when we go a club. Mi nuh want nobody, mi nuh want nobody see mi uniform. We a go and practice like how yuh know wah fi do, and yuh know mi know wah fi do, and we have di concept of wah fi go on. And yuh nuh seh yuh nuh go nowhere, yuh nuh haffi go nowhere. Go a school? Yuh nuh haffi go nowhere, nuh worry bout dat. But mi mother. Dat a fi pick, mi nuh care, nuh worry bout dat. So weh yuh did a go? A dung a Karen hair store, mi tell mi father seh mi a go look if mi get hair something fi do mi hair. But mi nah go nowhere, him nuh know dat, and him nah find out dat. Mi a come. Mi nah go dung deh, so we find somewhere else go. Alright, come on. Dis a weh mi a go, 'cause so mi a come from. Let me, ready, ready. Go on, go on. Weh yuh a fix up so far? Yuh look good. Wow. Bartender. Hi. I want a hot shot deh. How yuh go? How yuh go? Hello, mi dear mama. Right there. Weh yuh seh, want hot shot? Yeah. Rum or gunshot? No, sister, man. Rum. Alright, rum. White rum. Yeah, man. Alright. Hold on pon dis. Yeah, yeah. Hold on pon dis. Yuh understand? Right there. So, stop worry yuhself bout it, man. Mi tell yuh already seh a so Cash Pot go, bredda. Father, mi tell yuh seh mi nah go back a no more Cash Pot shop go buy no more Cash Pot. Mi tell him fi buy a number and him lose, and di man a gwaan him more sweet. So tell mi now. Bartender, tell mi now. Yeah? Yuh have a one $400, right? And dis man just inna yuh ear so, Cash Pot, Cash Pot. What yuh mean? Coulda win a money. So which number yuh fi buy? 17. Your mother, if yuh go buy Charlie Ball, Charlie Ball, tell mi. So watch out now, now. A good rate. Listen, mi have one 400, mi go buy some consume, yuh know. True. And hungry a kill mi. Look when yuh come, come buy rum. Yuh nuh want nothing good fi mi, a lie. Hold out and build a vibe. Drink your rum and talk nice, man. How are you, man? God know, this all safe. Tomorrow mi and yuh a go down a Cash Pot shop, go buy mi next number. We a buy 27. Weh? Tomorrow weh? Mi and yuh nah go nowhere. And plus mi nah go no Cash Pot shop. Yuh laugh. That's cool, my friend. Tomorrow yuh Yo, bredda, mi seh what mi in and what mi out, bredda. Tomorrow yuh link with a girl. Link yuh. Bredda, mi nuh have it. Mi nah go nowhere. So man sound like him brave. Stop worry bout something, man. Well, collect fi yuh 200. That's right. That's money, you know. So I never give back 400 in your pocket. A worry, man, a worry. Yuh know much money. A Cash Pot money, I'm not sure. Come, man, come, man. A bare money yuh a win mi fi evening, yo. 5,000 mi lose from mi deh yah so, yuh know. Come, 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 mi want it back. Can't no star. What kind of How a gwaan? Come, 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 man. Look how mi use dem up. Yo, how can I eat dat back? Yo. Baby mother did warn mi, yuh know, gamble, gamble, like mi a eat dat. Look how much money mi lose. Yo, my girl, mi nah go back inna so, my girl. Pay money to bag a thief, bag a thief fi mi and see. Big ever joke thing. But check mi baby mother now. Be a monkey Charlie, a monkey Charlie that, yuh know. Mi know. All bus that. Yeah, dem not even play no song, no. Look how di man deh belly big. Di man belly big till it stiff. Jam belly big. And weh him eat? Weh jam belly breadfruit? No, jam belly full. Jam belly full. Mango, mango. Boy. I seh who him a call to? A must yuh. A yuh him a call, because yuh inna blue here. A dat him seh, a dat him seh. Mi nuh want yuh lock mi up. See one man turn up right here so, yuh look like him a wait fi somebody fi throw inna deh so. Come on, Brittany. But we go weh we seh we a go. Awa! Look how we suffer, see ugly. Pan di gyal deh. Yuh know seh a so it go. Charlie man ever smart. It's a day work, man. Take care of your head, man. Dem seh buy 25 year. 32, money. But a true a rake when mi see this morning, and mi a seh, God, no, yuh know seh 17 a good rake. But a true yuh nuh believe. I have to believe, yuh know. I mean, if yuh have to believe. Yeah, true. Yeah. And for months, for months, top of months, mi a lose. Yuh have to believe. No, for months, top of months, mi a lose. Yeah, and mi still a lose. Mi nuh like gamble and lose. Mi like win. Mi believe inna win. If him like lose, a fi him business. Mi nuh like lose. So how things? Good. Things alright. Ah, mi like how yuh look, yuh know, from yuh just a look good so. Yes, man. Yuh still married? The whole I get the bright and the moonshine. Yes, I mean, mi still married. I said, mi said the ring gone clean and all, yuh know. Boy. Behave, yuh know. Yes. Be careful. Yuh have a heart. Yuh can't look pon one. Mi can't look pon one. My girl, mi pocket fracture, more money inna it. Yuh know, spend on mi last $400, brother. Dem what think 400 can do, bro? Eh? But so this a cassava tree a get tall, man. Rascal. Mi dung a boss work every day. So, mi a get old, man. Mi a get tired, yuh know, man. And mi daughter can't manage dem a work yah. Inna mi farm, yuh know, mi shoulda have a nice sexy woman a cook some nice strong dumpling and banana fi mi, yuh know. Church of God. Mi nuh know wah go gwaan, yuh know, but one day, yuh know. Brittany, we go inna di store, yuh know. No, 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 we look likkle bit now. Come round yah so. And we can mask off something, nuh true? Yeah. Nobody nah look. Mi nuh see no camera. Mi tek two tang. No, no. Tek sitten. Tek sitten, a mi alone yuh want fi inna dis yah. Tek sitten, Brittany. Tek di big bread. Dat deh likkle bit a sitten deh. Come on. Put it inna yuh pocket. Yeah, do dat. Mi want eat some. Ay, come on, a yah so we a go deh wait. Mi want eat some now, now, yeah. Yuh pull it, yuh pull it, yuh pull it. Pull it now. Ay, backside. Forget seh we did do all yuh. We can do more than this next time, yuh know. What you mean? Mi nuh want it. If yuh start likkle, start thief likkle, yuh will thief big down. Come on. Come on. What's up? A long time mi nuh in deh now, and mi nuh hear mi daughter push gate come in yet. Right now mi a go rest, yuh know, and siddung and wait fi mi daughter. Hey, I have a great mind seh yuh want next 2 weeks sick leave from dem, yuh know, cause find somebody weh mi and dem a good friend. But we read right now, why she don't care about her. But give her a likkle time, yuh know. Yuh understand? Chew off more than what dem can nyam, and swallow it. On top a dem throat. Don't do this. Right now. Oh, Shayna! Shayna! Wah gwaan over yah deh? Shayna! Oh, dat wah dis deh call mi. It sound like a, Oh, Shayna! It sound like a workless call. Weh yuh come yah deh, Shayna, Shayna? Wah yuh a do a mi gate? Baby mother weh? Dat was in di past. Look here, mi nuh want yuh deh come lurks, lurks round yuhself a mi gate. Yuh hear mi a seh, workless man? Shut up! Who fi shut up? Yuh deh mind yuh youth? Yuh deh mind yuh daughter? Eh? All yuh do is get up and gamble, gamble. Gwaan go gamble yuh life away. Fly di gate so mi can come in. Mi need fi talk to yuh. Which gate? Yuh think dis yuh contribution gate dat gate? Yuh see yuh? Yuh see all yuh too? Every day yuh get up and yuh gamble, yuh gamble. Gwaan go mind di gambling box dem. Mi seh fly di gate, mi waan talk to yuh bout something, my girl. Yuh need fi talk to mi? Look here, yuh better nuh hold on pon mi gate, yuh know, mek I come down deh to yuh. Mek I come down deh to yuh, come wile yuh weh from mi gate. Yuh think yuh deh come block nuh traffic yah? Lef mek different man get fi teach a mi end. Wah Father God send him, send him a mi gate den a time yah? Yuh mek I go down deh to him. I gonna show him signs. Alright, Mister Calvin. But yuh nah move from gate, yuh nah let go gate. Mi go see if a fi yuh auntie weh lef room yah so gi yuh fi stay, or a mi. Yuh out a order and yuh face, yuh not even deh mind Britney. Yuh deh come park up yuh likkle workless self a mi gate. Come in and mek I lick out two a yuh teeth dem. Come, come yah so come talk to mi and talk fast. Mek I tell yuh dis. Mi nuh want yuh deh feature, feature mi ends. Give next man a chance fi feature my ends. Your days done. Mi come fi talk to yuh decently, yuh know. Go talk to di poker box dem weh yuh have yuh 5,000 and yuh 1,000 deh poke up inna di box dem every day, Mister Calvin. Save something, save something. Look weh yuh end up to, yuh deh come back come talk to. Yuh turn di pickney mind against mi. Turn which pickney mind against yuh? Di pickney mind turn off her one and don't point up inna mi face. Yuh damn out a order. Yuh want a slap yuh two time cross yuh face. Slap who? Slap who? Gwaan run so go deal wid yuh poker box dem. Look here, as a matter of fact, mi nuh inna no long chatting wid yuh. Wah yuh come here for? Which devil fool yuh mek yuh come here? Look here, lef from yah so. Lef from yah so, Calvin, cause mi nuh waan do yuh something. Yuh hear? I think yuh da breed one a dem box deh by now too, weh yuh hitch up under di box dem day and night. Di box dem shoulda carry a belly fi yuh. Yuh workless old fart, yuh saliva bitch. Tek time and lef from mi gate and gwaan. Mi nuh know wah mi did see pon dis old nasty foot man mek I went go lie down miself careless and seh mi go breed fi yuh. Eh, all yuh so fi get a job inna di whole south yuh fi get. Yuh nasty dirty son of a bitch. Go back weh yuh do all this stuff. Yuh know wah mi did think fi pick up dis old nasty bwoy yah? Look pon him too. Careless and workless. Eh, imagine. Come back yah, Calvin, come back. Oh, wah dis yah? Wah di gyal a out her mind, yuh know? Yeah. Yuh done boring, man. Can't boring up miself. And mi like yuh too, no? Come on. From mi see yuh, mi just know seh, yuh know. Yeah. So, look yah now. Yuh boyfriend, what time him a come in from work? Him nuh come in till about 11 o'clock. I don't know, about 8 o'clock. Not true. See time. So that means we have 8:31. We have time fi do what we can do, yeah, though. We have time, man. If a nothing, yuh mi cousin. You understand? Yuh know seh mi rate yuh. Yeah. Mi like yuh style, yuh know fi deal wid di ting. Mi rate yuh too, no? Okay, ready? Yeah, mi have something fi show yuh. What? Thank you, man. Man. Do something good and see what mi a talk bout, man. Come on, go inside. So, yes, yeah, sure seh him nah come home. Talk for yourself, man. Mi tell yuh something, mi like yuh, yuh know. Make sure, yuh know. Come on now, show mi can't wait. Hey, hey, hey! Yuh nuh haffi run, man. Yuh nuh haffi run. Yuh nuh haffi run. Yuh nuh haffi run. Yuh know, alright. A yuh cousin, nuh true? Him look like a yuh own favor. Yeah, mi cousin. Yeah, man, a yuh cousin. Yeah, how yuh name again? Yuh tell mi a lot bout yuh, yuh know. How yuh name again? Choppy. Choppy. Yeah, yuh tell mi a lot bout yuh. Choppy. Choppy. Choppy, a yuh cousin. Yeah, mi cousin. Mi cousin. You good? You good, man. You know, we can give me some. Don't worry yourself, man. Just cool, man. But you can carry along still, you know. And do and do, you understand? Yeah. I nah bother. Wait, mi go just bring him inside, 'cause him waan use di bathroom when yuh done. Oh, di bathroom. That's mi a leave, so mi come. Bathroom, remember seh outside bathroom. No problem, man, carry on. Yeah, mi just a bring him, 'cause mi nuh want him, yuh know. Oh, yeah, bring him inside to di outside bathroom. Mi can't move now, 'cause, yuh know. So do what yuh do. Mi can't move now. Until, yeah, yeah. Mi can go inside. Alright. Yeah, man. Mi good, man. But babes, a who give yuh weed? A wah dis yah? A wah dis yah? No, don't worry yuhself, man. A wah dis yah? Hello, hello, leave mi alone, man. Yuh nuh have yuh family company. Yuh gonna bring him to di inside, outside bathroom when yuh go on. Babes, mi never see yuh smoke yet. Look, look inna mi eye. Look inna mi eye. A wah dis yah? Dash weh dis. Dash weh dat. Hello, listen, man. Yuh see I and I. Throw weh dat. Don't worry yuhself, man. We good. I am good with Jah. Yuh see when Jah mek weed, come lie down or something. Jah did a thing bout depression. Yuh understand? And stress. But so, dat, it good, man. Don't worry yuhself. Come enjoy yourself. Mi never see yuh smoke yet. What is this? Go on, man. Go on, man. Look good. Give it to mi, 'cause mi nah go leave until yuh give it to mi. Alright, yuh see when yuh come back, I give it to yuh. Just, yuh know. Alright, give mi di lighter. Give mi di lighter. Alright, let mi light it first. Memba, yuh know. Show mi bathroom now. Alright, go on, go on. Yeah, man. See mi a idiot. How yuh fi show people outside bathroom, inside? Oh, yuh nuh tell mi seh yuh man deh yah. Mi nuh like dem sitten yah, man. Yuh fi Man, di day Latto introduce mi to yuh, and yuh a mi best friend. And dem gwaan. I just hope when dem a come, dem a come out properly. I gonna sit here and wait and see what is going on. Dem gwaan, dem enjoy demself. So what yuh shoot mi? Him nuh have no gun. Him nuh have no gun. Jesus Christ. No need fi, calm down yuhself. Yuh nuh need fi worry bout nothing, So yuh just a call mi cousin so? Him just assume something. A good assumption. Memba seh him deh smoke weed and dem likkle style. Mi never see him smoke weed. Him nah go memba nothing. Yes, I feel nervous. Calm down, calm down. Then yuh better we go which part a my house. Mi can't go come wid yuh because mi nuh go a man yard. Mi sorry. So mi come a yours. That was your decision, babe. Stop stress out yuhself, man. We just go inside and spend one likkle 5 minutes or so, and then we come. 10. More longer. Alright, 10 minutes, alright. Because yuh know mi nuh stay long fi 5 minutes. Mi nuh stay long bout 5 minutes. If a nothing, yuh know a bathroom yuh come use, memba. Stick to di plan and calm down. Come on, come, mi can't wait. Mi can look calm, but calm people really deadly. Come on, no man, sure. Take off your shoes. Well, as Bob seh, don't worry bout a thing. Don't worry bout a thing, my friend. But yuh know, mi nuh have no vibes. No vibes nuh down deh so. Wah yuh mean no vibes? A wah yuh want? Pot water or tea? Come. No, imagine I can pass somebody deh so. And yuh man, I might, mi can't do it. No, mi can't do it. Mi nervous. Mi can't do it. Mi can't do it. Him nah come down deh so. Him nah come down deh so, man. Come. It come like yuh nuh catch pressure, it dead. Dead? Dead. A wah yuh want? Viagra? No. Wah yuh mean dead? Uncomfortable. That's the point. Come, sit down, sit down, sit down. Mi sit down inna get over that, mi a try tell yuh. Mi nuh know wah mi go do wid dat then. Wah mi go do wid dat? Mi can't rise it dead. Yuh know some more while we deh pon di corner weh youth dem a seh, yo, more while dem go catch dem woman wid man a dem yard. Bare things and wah dem do and wah dem nah do. But yuh see I don't business, yuh know. I well comfortable right here wid di crickets. Understand? Come, hurry up, hurry up. Oi, nuh touch it, nuh touch it. Why? A why tender? Yuh know how yuh feel when it dead. Yuh come mek yuh nuh understand. So if mi touch it? Mi can't do it. No, mi can't. Alright, come, come, come. Imagine if yuh a man and yuh come a my yard. Come. So mi Mi can't do it. Yuh nuh understand. Lie down. Oh, leave mi alone now. Mi can't do it. Let mi go back home. Di man out deh so. Cho, come on, come. Can't do it. Listen now. Imagine, suppose di man come in and come catch mi pon yuh. Yuh don't want touch yuh cousin. Don't worry, don't worry yourself. Man think different, yuh know. I'll deal with it. Yeah, mi will deal with it. Come, lie down. Oi, can't do it. Listen now. Mi nervous. Cho, alright then. Come we sit down and wait. Like a bathroom, it better so, 'cause mi just, alright, no problem. For next time, but mi can't do it to mi. Alright, nuh worry yuhself, baby. And mi a go do, mi a go come look fi yuh fi yuh birthday. Jesus Christ. Nervous, man. Go deh. Mi sorry fi put yuh inna dat situation yah, but yuh know, don't worry yuhself. Don't worry yuhself. It's okay. Calm down. Yuh know, mi still want, mi still want, yuh know. Yuh calm down, mi a man house. Alright then. True. Yuh nuh understand, better yuh come a my house. Mi a tell yuh, but yuh nah listen. Mi nah go come a yuh house, 'cause mi. But it a go stay then. Mi nah do it. Don't worry yuhself. As him gone tomorrow, as him gone. Dat it is seh today. I see him out deh so. Ah, boy. Now mi daughter can come and mi a cook food and now mi cyaan see mi daughter. Mi daughter nuh come yet and mi done work and done cook. Eh? No, man, I see a dusk, a night deh come down, man, and mi nuh see mi daughter. Weh mi daughter deh? Push up all di door all from mosquito too, yuh know, man. Know seh inna real life, mi haffi go put a stop into it. Mi daughter come home too late now. All when a right down di road she gone. She deh come in too late, yuh know. Mi look pon di time good. Hey, di weed a bad, yuh know. Yo, go link back Lotto. Yuh ready now? Yeah, mi ready. Come on. Mi slippers, mi slippers. Your slippers over there, so. Oh, no, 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 no. What's that? Wait. Yuh done already? What yuh a do? Bwoy, nuh have no stamina, yuh know. I coulda wash di left fi now. Could do that. Oi, oi, oi! I seh yuh cousin clingy, clingy. Hey! So, no, yuh family, yuh know. No, not family, so yeah. Yeah, so yeah, yuh know. Yeah, Auntie Susan. Yeah. Yeah. Okay. So, yeah, yeah, family. See deh, see deh. Yeah, yeah, man, no, close. Yeah, family close. No, no, no. All right. I'm gonna leave it now. I'm gonna leave. Likkle more, yeah. All right, likkle more. Later, cuz. Wait, wait, wait. Later, cuz. Come here, come here, cuz. We a family now, yuh know. Come here, cuz. Cuz, come here, cuz. No, a too far mi haffi go. A too far. Mi haffi go. Yeah, yeah. All right, yuh flush mi toilet. Yes. Yuh flush it. Yeah, him flush di toilet. All right, yeah, mi haffi know. Yeah, so we can leave now? No, no. Oh. Mi want skillet fi yuh, man. Mi want. Don't forget, mi nuh want nothing. Oh, man. Hold up. Yo, mi general. Yo. Mi general. Hold on. Hold on. Hold on, hold on, bwoy. Mi general. Hold on. Hey, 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 come on. Come. Run, run. Run, run. Hello, hello, hello. Hello, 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 Nikki, Nikki, yuh hear mi now, Nikki. Yuh hear mi now, Nikki, Nikki, yuh hear mi now. Mi have all control. Yuh understand? Not even di Put that down, please. Put that down. Put that down. Mek him go on. Well, Nikki, come to the one. That was sweet. That was sweet, Nikki. Nuh too sit down pon di man chair, although a phone, oh, yeah, pressure di man chair now. Although yuh know what yuh rush. Yuh haffi go leave wid him. But mi nah know weh fi go. No, yuh nah know weh fi go. Mi nah know weh fi go. Yuh nah know weh fi go. Yuh nah know weh fi stay either. So. Come we go in, babe. No, come. Hey, hey, hey. Yuh know seh now. Yuh see if yuh cousin love him car, or yuh love yuh cousin car, come rather fi look like di comfortable when I roll in, yuh know. A mi cousin, babe. Yes, yes, but family. Ram. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Mi nuh play dem games deh. Yeah, yeah, mi a seh, 'cause yuh gonna understand mi now. Tek out mi light, tek out mi light and gi mi di light, mi weed. 'Cause yuh nah read di lips of mi mouth. Tek out mi light and gi mi. Yuh ever see mi liquor yet? A chop mi waan chop up. Gi mi this. Light it fi mi. Tek it up and light it fi mi, yeah. Yeah, all right, cuz. What about him? I'm not here to talk now. Let him go. Hey, girl, what do, man? Yuh think? What's up about mi? Gi mi a seh, man. Relax yuhself, man. Cho, and stop gwaan so. All right. Come we go inna yuh house. Rasta nuh mix inna Bangarang. And I realize that there's a lot of things going on around here. Yeah, yeah, yeah. Yuh hear mi seh now? Better man, stop, better man, nuh worry yuhself. Yuh hear mi seh? Yuh love yuh car. Mi chop up it, mi chop up this, yuh know. Mi chop it inna piece. Chop him fi wah? Mi fi wah? Mi nah talk him. Him mi a chop. Sir, sir, look at the man. Mi will chop it inna pieces. So yo, fi everything work out and everybody good, tell her fi go fi her bag if yuh love her car. Mi seh go fi her bag if yuh love her car, bwoy. Yuh love her car. Mi a go fi mi bag. Mi a go fi mi bag. All right, yuh love her car. Hey, hey, wait deh, wait deh. Yuh suitcase pack up right yah inna di van. So mek sure yuh just tek it out. A wah? So yuh pack mi tings dem already too? Gwaan. Yes, of course mi pack it. Mi pack it and put it down, 'cause I saw this coming. Yuh think I'm profiting tings now. Gwaan, man, gwaan, hurry and come too. Gwaan. Ease it out. Yuh want slap it? Yuh want slap it? I want 2019 car is a piece. I don't want money to pay for it. Yeah, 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 gwaan. Sorry, I'm sorry, but yuh, if I got water right, I seh, hey, yuh see chicken back when yuh chop up fine and curry. It's a dirty bwoy a come tell mi bout how mi fi come and do. How mi pack up? Pack up. Let mi check if I all a mi tings dem. Did done plan fi lef yuh, man. Mi shoulda try find one next man. And then mi woman and mi cousin, and Billy Ram. No, we nuh family, we nuh do dem ting deh. We nuh do dem ting deh. We nuh do dem ting deh. No, we nuh do dem ting deh. We nuh do family ram business, man. And I know it's not the first time you're coming here. Bwoy, mama, yuh look like a foreign yuh a go. Yuh have AC and jacuzzi over deh, mi G. Hey, hey, bwoy, yuh mi a chat to? Eh? Yuh have AC and jacuzzi? 'Cause look like she a book out villa, hotel. Mi cyaan believe yuh a do dis to mi. So, mi not even, I know where fi go. We a go stay, we a go stay. Gwaan, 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 gwaan. Put di tings inna di car. Hey, pull di trunk down fi mi deh. Pull di trunk. Come here, man. Come here, so. Mi nah go nowhere. Hey, girl, look at my phone. Stop it. Hey, girl. Pull it down, bwoy. Alright, pull it back, pull it back. Back pull. Alright, back pull. Go on, go on. Go in the car. Go in the car. Come here, come here, pull that. Go in the car. Hey, bwoy. Let me make sure your car work tonight, yuh know. Make sure your car work. Make sure your car work. Alright. I want twin piece a old car. Mi know what kind a man dis mi come pick up. Old car start, God a work, yuh know. Hey, I saw we know God is real. Go on. Babes, when mi come inna house now, mi fi go. Go there. Bye-bye. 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 Hey. Aye, let I go inna di place. Mi alone and mi friend. A which part wi a go? Nuh know, yuh know. See, Nikki deh right deh so. Di place boring, nuh true? Mi nah go over Nikki now, because base pon how she did a gwaan di last time, mi nah go over deh. And she nah pick up fi wi, she too strict and seh wi a nuh her friend. She a nuh no real friend. That's why mi tell yuh seh, mi and yuh, just because she a big woman, from dem deh time deh till now, a mi and yuh until ever. Den nuh must, wi a find somewhere else. Mi nah bother, mi did want one drinks, yuh know, but mi nah bother buy yuh over deh. Hold yuh head straight. Yuh did want something too, though. Yes, swallow yuh spit. Brittany, dat too much, man. Mi feel like a one bad ting because mommy send mi go a school and mi nuh go a school. Mi just swallow it and it nah work. Come on, nuh follow and stop gwaan so. Come on, deh. Mi haffi go gi mi sister a link. Tomorrow nah pass. Tomorrow, tomorrow mi haffi go gi her a link. No, sir. Every day, eh? Come like she a tek up. Mi nuh know wah fi seh to her. Just confused right now. 'Cause mi cyaan understand. My daughter deh come home too late now. No, sir. Wi still a go down a Cash Pot shop tomorrow, man. Go chop a number. Stop worry yuh head, man. A wah deh a Mi nah chop no number. Mi nuh have luck wid it. Haffi believe inna yuhself. Man. Believe inna miself, but mi stop gambling, yuh know. Stop worry, worry. Mi a lose, mi a lose too much, man. It's when yuh a gamble, yuh haffi free up yuh mind and yuh thoughts. Brother, mi free mi mind and mi thoughts, but yuh deh worry pon di 400. Mi deh gain, mi a lose. Yuh cyaan deh worry pon di 400. Nah gain, man. Mi cyaan. Yo, brown man, yuh memba di likkle girl weh mi tell yuh seh, yo, mi a gi her one talk? Yeah. She a come deh so wid one girl, yuh know. But no likkle pickney dat yuh a tell mi bout too, man. Yuh bad man, yuh come and call, yuh see yuh too. I see him likkle ting mi a tell yuh bout, man. Stop follow up dem likkle pickney dem, bro. Yo, yuh cyaan seh anything, yuh know. Push mi and push out mi left one. Yo, come in, yuh know. Hello, my friend, wah gwaan? Gi mi a second. How yuh deh now? Hello. Why yuh walk so close and mi not even know yuh, sir? Hey, come on. Wi nuh follow. Di one yuh look fi mi so. Watch him. Oh, are you, wait nuh, Fallon. Wait nuh. Gwaan from yah so, yuh know. Mi nah wait pon yuh wid no money, yuh know. Back to wah mi did a seh. A yuh from round a scheme, right? Yeah, man, a mi same, man. So yuh a did. Yuh look different. Come on. Oh. Yeah, one second, one second. Fallon, just calm down nuh, girl. One second. Yuh just a move childish and a, and a One second. I must seh, yeah, yuh. Fallon, calm down, Fallon. Mi know yuh. Cash a Park, a same ting mi a tell yuh bout, yuh know. Mi nuh waan wake up a morning and see yuh pon news, a try molest, a try molest. Cash a Park, a same ting. Be nice, man. Fallon, yeah, hold on, hold on, Fallon, Fallon, just walk deh so, man. Mi nuh know nobody fi myself, yuh know. Well, mek mi seh something to yuh. Yuh know seh yuh act like a idiot. Yuh act like a idiot. Yeah, what? Fallon, just talk to youth and just calm down now. If yuh nuh, but him a tell him seh fi nuh talk to yuh. Just calm down. Weh him a gwaan like him a friend, and a like seh yuh and him deh, unu a friend. Tell yuh friend fi talk to him friend then. Well, see him a do it then. Hear mi a seh. We haffi do dem likkle ting a bad man. Yuh nuh see di plum dem a shoot? Bro, seh mi nah do it now. Hear, man. Look pon her breast. She just a breast, breast, yuh know. Just listen mi a seh now, mi father. Hear mi a seh now. No, man, nothing like dat, man. Watch out now. Yuh see, if mi and yuh nuh do it, a so next man a do it, yuh know. Mi and yuh. A dat yuh fi know, yuh know. Bredda, mi nuh waan up like a yuh, bro. Mi nuh waan follow yuh, yuh know. Mi nuh waan school already, yuh know. Like she finish school, yuh know. Bredda, bout 10 grade she, yuh know, bro. Pon her chest dem, di plum dem a shoot. Dat one has a look pon, yuh know. She just a buss breast. Yo, mi waan tell yuh seh, yuh see, if mi and yuh nuh look dem, so a next man a go look dem, yuh know. Remember seh prison nuh mek fi dog, yuh know, bro. We a talk bout prison, bad man, easy and calm. Now look pon di girl, sexy. Mi nuh inna dat. Mi nuh inna, a still likkle pickney. Cool down, a big bone she have, now watch dat. Cool down, man, easy, man. Just play vibes, man. Come on. Come in now. Weh yuh seh a gwaan now? We just go and walk. What yuh mean? Like that. Come in, man. Isn't it? So, how yuh name again? Mi name Kesha Park. Kesha Park. Yeah. Brittany. Mi name Brittany. Yes. From long time still, yuh know. Mi know seh a long time mi a watch mi because I like what mi see. Yuh know. Watch it, man. Hurt up yourself, yourself. Me over here, so. Come, come, take your time. Yo. So yuh a look pon mi so, likkle pickney? See mi a look pon yuh? Oh man, why yuh do, why yuh seh dat? Because look how yuh rank now, a face thing now. Rank like yuh easy off yuhself off a mi, yuh know. And nuh bother wid mi, yuh know, sir. Well, mi inna mi last grade a six. What's like yuh? I see yuh wassy, man. Yeah. Go now. I see yuh. Come to cut mi. Back man. That means we can go out. Of course. What we stop with? Yuh nuh tell weh manners deh. Mi nuh waan fi put mi hand pon yuh, yuh know. Put hand pon who? Yuh ever feel uppercut yet? Uppercut weh? Yuh see my nails? Mi a talk bout, yeah, mi respond bout nails. I want to be tall, yuh know. Yuh have to look up to mi, yuh know. Pedicure. Ease off a mi. But a chat, but a chat, yuh see likkle pickney wear dem a something here. And mi bumper grow. I want to you. Pon mi chest. Dem brighty. Yuh think mi have rub scallion fi dem grow? I want mi tell dem man ya. Whole heap a dem a look, but mi nuh want dem. Careful, yuh know. Worse is not my type. He's not like you. Could never. Mi a seh, man, easy yourself, man. Confident with it. You could never. Let's go for me. Stop touch me. You see me? You like it a get personal. No, man. Come on. Look for me. But Jay, right? Calm, calm down. Bro, man, I want go. I want really go. Boy, she just happy me, no, bro. Mi nuh want go, no. Hold on. Yuh know seh dem like dem one another. Mi a diss yuh, a yuh a diss mi. It's all you. Listen, Tasha, if unu nuh like unu one another, unu woulda tek quarrel and a mek. Calm down, man. Yeah, listen to some fire, man. He use the cream till he all use it a him head. Empress. You try leave me alone. You too. Calm down now. What your name? What is your name? All right. Mi name Fallon. Fallon, mi name Rodney. Nice to meet you. Where you from? Jamaica, a wah? Jesus Christ, Jamaica too big, yuh know. Where in Jamaica? Inna house. Inna house? Boy, everybody live inna house. I coulda where yuh live then. If I nuh inna house. Weh house fi deh, nuh pon yard? Calm down, man. Yuh full a too much attitude. Well, yuh look nice, but boy, I know yuh a tell mi dat. Your head look. Calm down weh? Calm down, man. Yuh know love? Empress. This one mi a seh. Boy, yuh can't talk to him better than that. Yuh talk to him hoggish so. Mi can't deal with so hoggish. Oh, yuh did a deal wid mi a while ago. Weh yuh expect fi get? Anything yuh put in, a dat yuh a get, like calculator. Boy, mi a tell yuh, yuh know. Yuh rank, but yuh nice. Yuh see, if yuh tell mi seh mi rank one more time. Still, no, you can go and text it. Mi nuh have no phone, yuh haffi buy mi one. Yeah, I say. Yeah, but you. Daughter, just look nice still, isn't it? Nah stop tell yuh dat, 'cause yuh done know, yuh know. Well, mi like how yuh full a mouth still, yuh know. Mi know mi older than yuh, yuh know. Yuh know, so. Age is just a number. Why? Mi know age is just a number, but mi nuh waan get inna no problem, yuh know. Yuh nah get inna no problem. Yuh sure about dat? Yuh nuh hear mi tell yuh? Right now, mi kinda nervous, yuh know. 'Cause mi nuh waan yuh parents come and come ketch yuh too away. And mi shoulda nervous, and mi nuh nervous. But police nah go lock mi up? Police nah lock up yuh. Mi mek certain a dat, mi back yuh. Yuh know seh yuh nice so far based on weh mi a see. Dat yuh a seh. Yeah, talk weh mi waan hear. And mi nuh tell yuh seh, oh, mi like yuh smile, mi nah lie. Yuh wrap round mi. And when mi see yuh smile up deh so likkle while, yuh just shake up mi. Yuh supposed to. Yuh see mi? Yeah. Nah lie. Yuh teeth dem white and pretty and dem way deh. Thank you. Yo, mi fi have yuh. Nah lie. Mi really Nothing like dat. Yeah. Well, mi nuh really waan rush things and jump inna nothing too fast because based on Dat mi a tell yuh. What yuh mean? Mi nuh understand. Yuh a move too rough wid mi, yuh know. Mi a good youth, yuh know. Mi nah move no rough wid yuh. Mi just seh mi a calm down up deh so, a now yuh a seh mi a gwaan. Listen, man, mi a good youth, yuh know. Yuh know man stay, man wi tell yuh seh a yard. Mi a different type a man. Mi a real nigga, yuh know. Anything weh yuh seh, mi just, Every man seh dat. Yuh see mi? Anything yuh want, mi give yuh. Every man a Lef it, lef it, lef it, 'cause yuh so Anything yuh need, mi deh deh fi yuh. Yuh always have a shoulder fi rock pon. Yuh look nice, a true. Man, mi a big man, yuh know, mi a nuh no bwoy, yuh know, yuh understand? Yuh know seh yuh a big man, big man dem, dem love whole heap a woman. Big man ting different from bwoy business. Well, yuh hear? Rice and peas and chicken. Yeah, man, a pretty smile. But look pon dem likkle gyal yah. A nuh dem mi see down deh so, yuh see dem likkle gyal yah? Dem love man so. Eh? Unu two big man is too old pervert unu be. And unu two likkle gyal, unu nuh have no ambition. Look out pon a one deh. How wi a try to do for? Weh a yuh mi a talk to, likkle gyal, yuh nuh have no ambition. Yuh have no ambition. Man deh unu really waan tek up, look pon unu a two likkle small woman. Yuh know seh wi nah tek your man. Yuh know seh wi nah tek your man. Same thing, man. A simple chat dat. How yuh mean simple chat dat? Mi a big man, mi nuh waan mi name call up pon dem ting deh, yuh know. Oh, likkle informer lady up deh so, man. Informer lady weh? Yuh get up a man and yuh seh brown man a stash a park and She know yuh. Mi nuh know if yuh know, but yuh know people stay, bredda. No, man, she nuh know none a weh, mi father. Stop worry bout dat, man. Yuh see likkle Britney yah so? Yuh see yuh? Yuh see yuh? Yuh is a big dirty black fat bully. Britney, likkle gyal, a neighborhood watch. Yeah. Yuh see yuh? Yuh know mi mother. Eh, a four eye yuh have, four eye. Eh? Okay. Yuh see wi pon wi So beat unu plan fi beat mi. After mi soon a go give unu life to some likkle dirty bwoy weh nuh have nothing fi do unu. A beat unu a try fi turn round and beat mi. Yuh never give a fear, yuh never give a fear. A beat, weh yuh seh? Dat a wi nuh owe, man. Dat a wi nuh owe. Listen, don't talk weh yuh don't know. You likkle girl, inna yuh uniform, inna yuh uniform. Yuh not even reach home. And yuh a follow dis a blue head one yah. Him did a show wi weh fi do. Him did a show wi a library wi a come. Don't lick me. Don't lick me. Don't lick me. Weh yuh do? Watch out, watch out, yuh get lick, yuh know. Watch out. Yuh nuh know wid a woman deh, no. Britney, come. Mash up yuh energy, yuh know, yuh. Whoa! Come here, look, man. Come here, mi friend, a look, man. Mash up every, mash up everything. Dis guy go beat her up fi mi. Me? Dat a giant deh. Yuh see? No, here I know. Yuh see, I see yuh. Yuh nuh know wid her, yuh know. Yo, stop worry bout dat. Likkle gyal fi have ambition, man. Dem nuh have no ambition. Eh? A want to dem two likkle gyal deh. Dem know mi. Watch mi and dem. Anywhere mi buck dem. A dem skin. Ugly red bwoy dem. Come on, everybody know unu round yah so, though. Mi nah tek no lick from no one, yuh know mi mother. So unu so popular. Calm down. A easy. Here, yuh know. A mi tell yuh seh fi go defend mi. 'Cause wi cyaan stand No, no, if yuh auntie, how she, yuh know she, how wi a go? Our neighborhood watch. Neighborhood watch. Before woman come back, now weh wi a go? Inna town wi a go, go link up. Which part? Come on. Burger King. Oh, yeah. Mi sure seh school nuh keep a night. And Britney cyaan reach home yet. If it's one thing mi haffi seh, da prayer look like when mi pray dis morning, it nuh look like it work at all. But da belt yah, it shall work. Mek she come in here now hours wid no flimsy excuse. We shall see. Yeah, Yuh enjoy yuhself though. Of course, yuh full of bare joke. Mi nah tell no lie. Be life, mi love and easy. And next thing, thanks for the burger. Mi really appreciate it. Simple maths, man. Yuh know wi deal wid it already. Yeah. Yuh understand? Mi like how yuh gwaan so far. Mi like how yuh gwaan. Trust mi. Well, man, mi coulda stay a whole night wid yuh still, yuh know, mi nah lie. Yuh done know seh dat cyaan work already, so. Mi know yuh badness. It really mek no sense. Yuh don't even know, star. Mi a tell yuh. See, I want none. Alright, man, yuh know mi a gangster still, yuh know. Good, man. Yuh sure? Yeah, man. Yuh did a drink rum, yuh know, so maybe yuh want something fi eat. A yuh mi see, a yuh mi want treat, a yuh mi want feel good, yuh see mi? Oh, really? Yeah, everything is about you. Right now. Over deh so. I'm alright. Dem a decide weh dem want. Weh yuh want pon di menu? Mi nuh want nothing deh so. Mi nuh want no burger. Money mi want. Why? Mi have money, yuh know. Mi have money pon mi card. Why? Yuh want mi go a machine? Yuh nuh have no live cash? No, pon mi card. Yuh want go a machine go haul it? Dat line deh always long. Yuh never see ever Squasha over deh line always long. Hear mi a seh, tomorrow is a better day, yuh know. So tomorrow yuh want gi mi it? So mi fi wait till tomorrow? No, man, mi link yuh. Alright. But di two a dem look like dem a come along though. Man, a ting a gwaan wid dem, man. A lef mi waan lef dis a place yah now, yuh know, 'cause my father good as all a wait pon mi a yard, yuh know. Mi have a really nice time. Brittany, mi ready, yuh know. Mi ready too. Ready right now. Coulda get one more 5 minutes. No, mi haffi go home to mi mother because mi cyaan tek it problem. So, next time. See dem a hug up deh. Gi mi a likkle hug too now. Weh yuh a gwaan so fah? A public yuh inna, yuh haffi a gwaan so. Nobody nah see. Easy, man. And yuh never have no money fi gi mi. Gi mi hug. Yuh a pay dat a no money. Easy nuh, man. Yuh nuh even a pay fi dat. Alright, come mi gi yuh number so yuh can get to mi tomorrow. Weh yuh mean, B, man? Weh yuh a talk bout? Hurry up and put it in. Yuh good fi dat, yuh know. Father. I go text yuh, yuh know. Alright, see yuh with Brittany. Yeah, man. With three big red hearts. Alright, babe. Mi ready, mi ready, and I move. Please don't call my phone because mi nuh want no problem with my mother. Alright, mi text yuh, yeah. So later, bye. Alright, come on, Falan. Watch out. Jesus Christ, mi nah look. Yo, nah, like, yo, mi nuh like how him gwaan, yuh know. Falan, come on. Man. I say yuh what? Yeah, bully. Come on. Yuh nuh see him gwaan shy shy now. Him gwaan shy shy. Bad man, yuh school, man. Brittany, where you coming from? Where you coming from? Your father do what? Elian, mi murder you inna, you come inna yah so. Mommy, no. You know how mi tell you. Mommy, mi father. What your father do? Him hold up mi tail. Mi see him pon di road time mi a come from school and him hold up mi tail and him a chat wid mi all long. Dat likkle worthless man a mi. Dat likkle worthless man, him come a mi gate, yuh know, Brittany, and mi haffi hold him weh from mi gate, yuh know. Mommy, him man come off him bed fi lick mi down and seh, "I want beat mi." Him beat yuh? Him nuh lick yuh? Him go so fi box mi. Yes. And him chat bout yuh a worthless mother, yuh nuh good, and mi think mi cuss him off and tell him seh yuh good, and a yuh mother dat yuh did deh fi mi from morning, and him nuh do nothing at all. Well, mi glad yuh cuss him. Mi glad yuh mek him know all a dem things. Dem seh yuh mother nice, decent mother weh nuh put up to foolishness. Mek him know seh mi want uniform and mi want everything, and him nuh look pon mi, cuss mi. Brittany, dat man cannot buy salt fi go inna pot, much less fi buy yuh uniform. Don't ask him fi nothing. Your mother will make every sacrifice fi yuh get everything. That's why mi want yuh behave yuhself, yuh know, girl. But Mama, why yuh want beat mi? Not even question. Because mi think a higgle, yuh deh higgle. But Mama, if yuh ask mi before yuh do thing, Mommy, yuh can't just jump. Brittany, mi sorry, yuh see, because yuh come in here stink a weed and dem something deh just draw out mi meds. Mommy, tell yuh seh a somebody, Mommy, a somebody deh a smoke wish pon mi deh and dem, and it something blow up. Brittany, yuh sure, Brittany? Yeah. Brittany, mi sorry still, yuh know. Alright, hush, mi daughter, hush, hush. Yuh see dat worthless father of yours, Anytime yuh see mi, mek him gwaan bout him business, not even inna no argument wid him. And mi nuh grow yuh fi trace dem all when dem big and dem wrong. Yuh understand mi, daughter? Alright, and mi sorry bout how mi rush yuh dis evening. Oh my, look pon mi daughter, man. Eh, hush mi daughter, come change yuh clothes and fresh up yuhself and so. A gwaan get yuh something. Alright, sorry. Mi know yuh hungry. Alright, nuh worry yuhself. Mi cook, man, mi cook. Alright. Fresh up yuhself and come. Dat old workless man mek mi pickney come home late. Yeah. Dirty Calvin. Alright, mommy. Cho, him go raise mi pressure too. Yuh see, a call mi pickney deh come inna night. Daddy! Daddy! Oh, wait. How dat a tear down mi door dat? A mi, Daddy. Come in, man. Weh yuh deh so long? Auntie, Daddy. Gwaan over deh so go siddung, man. Yuh nuh see yuh time late? No, Daddy, mi never see it, Daddy. But Auntie did a check di time, Daddy. A shoulda just tek out di belt and gi yuh two. Yuh sure seh a round Auntie went deh? Yes, Daddy. So yuh auntie neva see time fi send yuh home? She ask mi fi help her do something. She seh she did a cook some food, and she seh she want mi fi eat some. She want mi fi get some. Memba, hey, yuh see if a lie yuh a tell mi, memba seh mi have eyes and ears pon di ground, yuh know. Daddy, mi nuh do nothing wrong, Daddy. Anything yuh deh do, yuh know. Memba seh, yuh know, if anything yuh deh do, yuh know, di pan go leak, yuh know, and it go get empty, yuh know. Daddy, mi nuh want fi wi pan empty, Daddy, so mi nuh do, mi tell yuh already seh mi nuh do nothing wrong. Yuh see how mi a work hard fi yuh, and yuh deh come in dem a time a hours yah, eh? Yuh know seh all a dem deh haffi go stop, though. No, man, yuh haffi go stop, man. All yuh auntie, yuh haffi go stop. Yuh nah go round yuh auntie again. Auntie always talk good bout yuh, yuh know, Daddy, so yuh know. Mi nuh want hear nothing bout mi auntie. Daddy, a true she never, Daddy, a true she never have no lock up plate fi send none a di food fi yuh. Come gwaan inna di kitchen before mi slap yuh two cross yuh back. Sorry, Daddy, mi nah mek it happen again, Daddy. Sure. Thank yuh, Daddy, fi di food, yeah. What? Sure. All my sister, all my sister know better, yuh know. Fi send yuh home a yuh yard, yuh know. Eh? Next thing, next thing, man deh go call yuh inna late night, eh? Sure, next thing yuh start have sex and yuh coulda nuh use condom, eh? Mi cyaan go bother wid yuh, yuh know. And mi cyaan go bother fi tek no pressure wid yuh, yuh know. Oh. Yuh nuh have sex, mi daughter? No, Daddy, no, Daddy. Oh. Why mi waan know why my sister have mi daughter round deh, eh? And come time late, eh? Tomorrow morning mi a go link her, yuh know. Tomorrow mi a go link her. 'Cause mi waan know wah deh gwaan. Cyaan have mi good, good daughter round deh so late inna night. Yeah, man, my people, yuh done know. Hope you all enjoyed it. Hope you all share it on your status and tell a friend fi tell a friend, yuh understand? Many respect, many thanks. Peace. Yeah.